Di hamu angka anakku parumaenku, helangku dohot borungku ro di pahompungku. Sude dohot di angka nonoronku na dison. Mauliate ma dipasahat rohangku. Au bangga sekali au hubereng di angka pomparanku saluhut na 11 i. Mauliate ma Tuhan boi di tingki ngolungkon. I do na pangkataion na bodari. Memang taon 2016 adong pertemuanta. Nuaeng taringot 2026, berarti 10 taon on ketemu. Jadi mauliate ma di Tuhan, di tingki ngolungkon hubereng sude angka pomparanku di angka ulaon, angka las ni roha. I ma na pasahat sulangsulang pahompu, angka tinodohonmu, angka hamu, angka boru. Jadi nuaeng pe nga terlaksana angka ulaon i, diramoti Tuhan do hamu di angka perencanaanmu. Tarlumobi ma borungku, siangkangan on husangka ndang boi ketemu alani angka ulaon las ni roha di hasorang ni nonorongku tubu ni Naipilin. Nasuar. Naiamri sian Palassang. Hape ndang boi ketemu ro. Ia au sangat bangga. Jadi mauliate ma dipasahat rohangku di hamu angka pomparanku, anakku, parumaenku, borungku, helangku, ro sude. Di rencana naeng mulak hamu tu angka hutamuna be. Tuhanta ma na mangaramoti hamu. Mulai sian perencanaan on sahat tu na mardalan on di bagasan kendaraan, nang angka dalan na marliku-liku, sidalananmu Tuhanta ma mangaramoti di angka pardalananmu. Diiring-iring diramoti Tuhan ma hamu di pardalanan, boi pajumpang sahat tu bagas undung-undung dohot angka keluarga. Alani di hita, di angka anakhonku, las ma rohanta. Haleluya. Amin. Jadi martangiang ma hita. Godang mauliate ale Tuhan, disomba rohanami di bagasan manogot on. Di banua ginjang pe Ho ale Tuhan, jonok do di angka na manjou goarmu. Hujou hami goarmu ale Tuhan, di bagasan sadari on. Di angka rencana ni angka anakhonku ale Tuhan, naeng mulak ma nasida Tuhan tu huta nasida. Tuhan, suru ma suruanmu na badia i ale Tuhan, mangiring-iring dalihon nasida mangaramoti, patiurhon dalan sidalan nasida ale Tuhan, asa sahat nasida Tuhan tu huta nasida. Ramoti ma nasida Tuhan di pardalanan, lean gogo dohot hahipason, jala lean angka las ni roha, gembira Tuhan di tonga dalan, marhite angka pasupasu na sian Ho i boi pajumpang dohot angka keluarga. Nuaeng pe ale Tuhan di perencanaan nami on Tuhan, di na mardomu sirang hami ale Tuhan, i ma sian tonga-tonga ni dua taon ale Tuhan, maju huta nasida. Nang hami angka natua-tuana Tuhan na tinggal di bona pasogit, tongtong maramoti. Tongtong ale Tuhan, pasaut sangkap nami na hombar tu na roham. Holan na berencanakan do hami ale Tuhan, alai anggo na patulushon Ho do. Holan marsigantung tu adopanmu do hami Tuhan. Alani ramoti ma Tuhan daging dohot tondi nami, boi pajumpang hami Tuhan di sogot-sogot ni ari. I ma somba nami dohot elek nami, jalo ma i ale Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Sipalua hami. Amen. Amen. Horas ma hita saluhut. Horas.